Syalom ma di hita saluhutna. Puji Tuhan, di ulaon las ni roha, i ma di parsohot ni ibu guru dohot halak ito nami dison, alias tong edangku ate, edangku. Kami sangat berbahagia. Jadi boi ma, mansai las roha nami, sambil marhusor, akhirnya tiba hari indah buat hari ini, buat ibu guru juga bapak ya. Kami mengucapkan selamat, semoga ke depannya menjadi keluarga yang berbahagia, rumah tangga yang menjadi teladan, menjadi contoh, yang saling menghargai di dalam rumah tangga. Karena itulah kunci keberhasilan suatu rumah tangga, ada rasa saling menghargai antara suami dan istri. Kalau sudah ada saling menghargai, saling menghormati di dalam rumah tangga, saya yakin rumah tangga itu akan rukun, bahagia, dan menjadi contoh, menjadi contoh kelak bagi anak-anak yang akan kita tunggu bersama, ya. Kami doakan semoga dengan pernikahan ibu guru serta bapak di sini, doa kami semoga juga langsung dapat momongan, menjadi buah cinta bagi kalian, dan menjadi suatu kebanggaan, sukacita bagi keluarga kalian nantinya. Selamat juga buat kedua keluarga pengantin, keluarga Pasaribu. Selamat berbahagia juga, Amang Inang. Dan buat keluarga tulangku, dohot nantulangku dison, semakin sehat ya, Nantulang. Sudah nga muli be borum na nicita-citahon ni roham. Pos rohangku, tamba sehat nantulang tu joloan on. Ate da nantulangku, bagak hian hubereng sadari on. Jadi sahalian nai selamat berbahagia ma untuk pengantin. Ditambai dongan ma. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i, na mangalean ari na uli ari na denggan di hita, boi pajumpang di bagasan las ni roha di ulaonta sadari on. Di hamu halak amang keluarga besar Amang Pasaribu, nang songon i keluarga besar Amang Purba, ro do hami sian dongan sakarejo ni boru nang parumaenmuna, Erlinda Herawati Purba, i ma sian hami guru-guru TK SD Harapan Baru. Di na manggohi undangan dohot joujoumuna, ala di bagasan sadari on ma tutu manjalo pasupasu parbagason Ibu Erlinda Purba. Jadi marhite on ro do hami rampak mangkalashon pasada rohanta martangiang tu Amanta Debata, anggiat ma tutu marhite ulaon sadari on dipasupasu Tuhan ma keluargamuna suhut paranak suhut parboru, nang songon i kedua pengantin pe dipasupasu Tuhan ma gabe keluarga na sukses marsogot, i ma keluarga siboan las ni roha, siboan hatuaon di tongatonga ni keluargamuna, tarlumobi keluarga na mangkabiari Debata. Jadi dison ro do hami, i ma di na laho pasahathon hombar dohot angka anggaran dasar rumah tangga nami, antong dohonon nami ma tutu, parjolo, sititi sigompa golanggolang pangarahutna, tung otik pe na tupa, ba sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Jadi di halak amang keluarga Pasaribu pe nang Amang Purba, las roha nami denggan ulaon i mardalan, tarida ma tutu na nidok ni natuatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe ala naung tangkas hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Nang tu joloan ni ari on, ala rampak do donganku ama di Agape, taboto do hirim ni rohanta na saleleng on, tarlumobi ma di halak inang, inang baongku boru Hotang na hurang sehat, anggiat inang marhite ulaon sadari on, lam tu sehat nama inang. Dohonon nami ma, songon na nidok ni natuatua, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Sai sari matua ma hamu patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Dan kedua pengantin, terlebih Ibu Erlinda, ini kami hadir di saat pesta pernikahanmu. Sukses ya. Na parjolo i pasahat hami atas nama guru-guru TK SD Harapan Baru, dan di sini banyak hadir orang tua juga menyampaikan selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia. Dohonon nami ma songon na nidok natuatua, Tubu ma inna tambinsu di toru ni pinasa. Tubu ma anak bisuk di hamu dohot boru na uli basa. Na parpudi dohononnami pangkat ma inna hotang. Tu dia pe hamu mangangkat, tusi ma dapotan parsaulian. I ma sian hami, mauliate ma.